Okay, church. How are you, church? Everyone excited? Praise and worship with God? Okay, let's stand up and then we pray together. Father God, we thank you. We come this service. We long to with you, God. We want to rest our soul for this time and this moment. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. And we want to prepare our heart and our soul to praise and worship you. We want to hear your word. Thank you, Jesus. In the name of Jesus, we pray. Amen. Amen. Before we start worship, I have an announcement. So we have a lot of activity to do for next month. So before we read this, so the announcement is we have Network Youth Church. It's gonna be twice a month now. It's every first week and the third week. And every second week of the month we have Bolonggong on site. You can contact Pastor Doni or Pastor Yenny for that one. And we have youth for the teen every third week of the month. And we have a nursing home as well. We have nursing home as well every third week of the month. So in the morning, nursing home and happening at the same time for the teens. You can contact me for that. And then every fourth week of the month, we have praise and worship night. So it's quite a lot of activity, but that's okay. With God, we can do it. Alright, everyone, we're gonna sing this song. The song is called Still. We want to worship God. We want to put our heart. We want to focus our heart. We don't want to just physically present in here, but our spiritually everywhere. So we want to focus our heart. So let's worship God. Thank you, Lord. Under your
to continue singing the praise to you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Okay, I just want you to give a high five to your neighbors, to your left, to your right, and I want to ask you to put your hand together and fill this place with praise. Amen. Hallelujah. Every praise. Put your hand together. How God is so good. Amen. Okay, let's sing. Lord, you are good. Woo. Okay. Music. Let's say, it's blessing for you.
sorry, my voice is so lost. Please take a seat in this, still in the God's presence. We all know that Holy Spirit in here, so I feel desire of Holy Spirit in my heart, and I know all of you in here is also feel excited. We know this is still in the beginning of the year, still many months in the head that we have to walk. We have to walk by faith. We have to remember God is not forsaken us, or God is sovereign us. So I would like to encourage you in here to speak Jesus into your life. Whatever happened in your life, maybe the situation is not easy, but we want to always speak Jesus in our life. Thank you, Jesus. I just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there's peace within your presence. I speak Jesus. I wanna say that. I just wanna speak the name of Jesus. With every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Let's lift our hands to Jesus. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. 'Cause your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I wanna ask congregation to speak Jesus again and again into your life. Hallelujah. You lift our hand to you, Lord. I just wanna speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul that captive by depression, I speak Jesus. What's your name? Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. One more time, 'cause your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows.
Let's worship Him. Thank you, Jesus. Thank you for your presence in here, God. I want to speak Jesus more, Jesus. We know that we have all other circumstances in our life. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. We glorify your name, Jesus. Hallelujah. We speak holy name, Jesus. Holy Spirit, we are waiting for your presence in our lives. We glorify your name. We lifting our hands to you, Jesus. Thank you, Jesus. Lord Father, we lifting our hand into you, Lord. I know you hear our prayer. I know you answer our prayer, God. At this moment, we want to covenant. We want to pray in the front of you, Jesus. We want you come to our life, Jesus. I know it's not easy for us in this time to always crossing by you, Jesus. We want to pray, God. You bless this church. You bless this place. You bless all the congregation in this place, God. We want to growing in faith. We want a blessing. We want a protection. And we want a healing and movement in this church, God. We don't want to be the same people all the time, God. But we want to keep walking. We want to even running, God. We want to growing our faith into you, Lord. So every time we pray, there is something happen that into the people, into the nation, into the church, God. We pray for Australia and Indonesia, God. You know you love this country, God. You know you love our country, Indonesia. Where is our family and our friends still there, God? You bless them, all the leaders there, all the government, all the people that always believe that you are God that always leading in our country, God. You also make all our family and friends keep safe, give protection, God, in Indonesia, especially that we will have election in a couple of months. We rebuke all the bad things that's not from you, God. The riots, the clash, anything, God, that's not from you in Indonesia, God. We send Jehovah Shalom. We send peace. We send fairness, God. So all the people that choose, all the leader that has been made, that's the only the leader that coming from you that bring Indonesia more in the good, become a good country that always bring you in the country, God. We also want to pray for everything, that program that we will have during this year, God. We will have a retreat. We will have a lot of things that's happening in the front of us, God. We know we can't able to do that without you that together and be with us in the every moment that our life. We also will invite all the people that never know you, Jesus, outside there, so we can give testimony about you, God, in our life, God.
Jesus, you are our God. Yeah, Jesus in the mountain, Jesus in the street, Jesus in the mountains over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus, we invite all of you to stand up, please. Shout Jesus from the mountain, Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus, one more time we shout Jesus from the mountain. Shout Jesus from the mountain, Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus, your name is higher, your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, let light come. Okay, we invite the Pastor Iwan to pray. We want to pray before we listen to the sermon. God, thank you for the today. We know that you are in here. We want to listen the word of God. Bless Pastor Iwan that sharing the word of God today. You might Holy Spirit upon him so he can speak what you want to speak to us in here, God. And bless all of them here so we can understand, we can get the wisdom what need to be learned today. Thank you, Jesus. We also cover this place with your blood, Jesus. All the seed that Pastor Iwan put in our heart is never gone by the enemy. In the name of Jesus we pray. Amen. Please take a seat. Amen, amen. Okay, we are still in the explanation about the vision 2024. So I'm apologize if I have to mix the language because I'm afraid if I full 100% speak in English, I would lost a bit of explanation. So I will mix here and there, jadi bisa hopefully bisa clear. Yeah. Okay. The year of being wiser. This is the theme of 2024. Jadi we want to be a wiser person. Ini bisa nggak sih Lucy? Okay. Okay, so 1, 2, 3. Jesus is coming soon. Jesus is coming soon. Benar-benar prepare our hearts. Jesus is coming soon. Ya. Jadi make sure. Teach me to number my days. Bisa bahasa Inggris ya. Karena ada lagunya. So we get the wise heart. Oke, bijaksana selalu menggunakan akal pikiran. Always use our thought. Always use our brain. Always use our kepintaran. Ya, we need to use all of our thought this year. Okay, so this is the two things that we need to cover: time, money. Yeah, 2 weeks. I already explained about wise and stupid. Wise itu kalau telat itu bayar. Anything telat itu bayar. Bayar apa aja bayar. We think that everything will be the same. Ya, kayak misalnya gini, mau keluar dari suatu program kita mesti notice.
Usually 2 weeks notice, bener gak? Kalau kita renting a unit or renting an apartment, we need to 1 month notice, at least. Kalau tidak, well, akan tetap dihitung rentnya, bener? This is happen actually when we want to sign out from the karate, because my kids itu punya karate class, and then I already explain, ayo kasih tahu, because what we think is 2 weeks notice is enough for signing out, keluar dari program karate. Do you know what? Selama 2 minggu, we have been charged 150 more, 150 more, 150 more. So you know, 450 just because of late notice. Karena dia punya rules 2 months before mesti notice. So we lost $450 plus Colin kemarin mau sign up, kena lagi another $50. So we lost $500 just because of late notice. So make sure teman-teman, late itu bayar. Telat tahu program bayar. Telat apa-apa aja bayar. So that's why selalu kalau waktu ayo dong, ayo. Kalau telat itu bayar. Ya. Telat belajar IELTS menurut saya bayar. Telat apa aja bayar. Oke ya. So this church is amazing. Kita udah bahas itu. Please prepare everything that you need to prepare. Ya, jangan count on people terus, jangan andelin orang terus. Oh, orang pasti bawain ini, orang pasti bawain. Aku bisa pinjam. Jangan biasakan, jangan budidayakan pinjam. Berikanlah kami sedikit dari minyakmu. Give me some of your oil supaya kami punya pelita bisa keep. Ada, tapi nggak semuanya kita dikasih. Nggak semuanya orang harus kasih kita, nggak semuanya. Sometimes we need to bring our own, prepare our own things supaya perjalanan kita itu baik, gitu ya. Jadi kalau ada orang-orang yang nggak kasih kita apa yang kita butuhkan, belum tentu orangnya salah. Orangnya itu bisa tetap bijaksana walaupun dia tidak kasih kita. They still a wise person. Kita yang dibilang Tuhan, we are a stupid person. Ya, sampai sini oke ya? Oke, let's continue. So, we need to manage our time wisely supaya we have rest, we have our own things, we have time to enlarge our capacity, our strengthness, kita harus gitu. Jadi, Chloe, kalau ada box, kalau ada shuttlecock di sini, who's gonna take it? Yeah, it is always blue. This is the team. Ini kalau ada shuttlecocks di sini, who's gonna get it? This one here. Kalau ada shuttlecock di sini, who's gonna get it? Ya, yang ini. Kalau ada di rumah, kalau ada piring di sini, siapa yang cuci? Come on, brother, help me out. This one, ya. Kalau ada money di sini, siapa yang get it? This one here, benar ya? Get it? Kalau ada rubbish di sini for 10 hours, di sini orang ini sudah keluar for 10 hours, outside 10 hours. This guy ini 10 hours ada di rumah, siapa yang harusnya keluarin itu? You know, right? This one here ya. Okay, please, because other person needs to have a rest as well. So make sure kita tahu ini. Jadi bijak, wise person. That's what we want to cover. So mission number 1 is be wise in a schedule, the routine schedule. Everything that goes on and on every time, gitu. Everything that goes on and on every week, every day, the same schedule, the same program, the same things. Please do not late. Kan rutin,
pattern in a routine schedule. Patternnya sama. Dari rumah ke sini 40 minutes. So, kalau di sini jam 10, berarti kita jalan dari rumah jam berapa? 9:20. Benar ya? Rutin, gak berubah. Para pelayan Tuhan datang ke sini jam berapa? Tiap minggu? 10. Kalau perlu jarak dari rumah ke sini itu 40 menit seperti saya, berarti saya mesti jalan jam berapa? 9:20 the latest. It's never changed for 14 years, I think, 15 years, almost 14 years since we are here. Itu jam kebaktian selalu jam 11. Gak berubah. 11 tahun gak bisa-bisa kelewatan menurut saya. Ya, so be wise in a scheduled, routine schedule ya, karena itu udah rutin harusnya kita bisa kuasai. Number 2, bagaimana seminggu kemarin? Because we're talking about productive and non-productive ya. All of us have a rest, I believe. Tapi gimana dengan productive and non-productive? Last week I share about my what I do in Saturday, ya. Kemarin I explained that either of this semuanya bisa jadi hal yang tidak produktif. Ketika kita kerja kita ngeluh, ketika kita melayani Tuhan kita ngeluh, ketika kita bikin martabak kita buang ludah sedikit, ketika kita setup alat musik kita, ketika network youth kita pamer gitu ya, pamer. So anything can be productive and anything can be non-productive. So please, kemarin tuh bagaimana? 1 week sudah mulai membiasakan diri ngecek mana yang produktif, mana yang non-produktif. Ya, harusnya sepanjang tahun ini kita ukur mana yang produktif, mana yang tidak. Oke? Next one, stop nonton kalau kita nggak makin cakep. Stop watching a program if we are nggak bisa bahasanya. It's not become makin cakep. Yang ditonton makin cakep, yang nonton makin buta. Kenapa? Yang nonton itu mandi terus. Kita saking nonton terus nggak mandi-mandi, makin buta. Yang ditonton makin kaya, kita makin miskin, makin melarat. Kenapa? Nonton terus. Make sense ya, saudara ya. So, nggak makin pinter nyanyi, nggak makin pinter, nggak makin apa, nggak makin pinter edit movie, enggak. Udah kalau kayak gitu stop. I watch a lot of how to make a lot of movie di YouTube gitu ya, about how to make Indonesian pancake. I watch a lot of. Kalau itu saya nggak mau bikin, ngapain juga gue nonton sebanyak itu? Bener gak? If I don't want to make it, then why should I nonton berjam-jam dengan tema itu? Make sense gak sih saudara? Kalau saya nggak mau ngikutin cara bikinnya, kan ada step 1, step 2, step 3, step 3. Kalau saya nggak mau ngikutin, why should I nonton? Make sense? Karena most likely it's gonna fail because we nggak mau ngikutin. Kalau nggak makin pinter, progress. Kalau nggak makin pinter, ya buat apa ditonton sebanyak itu? Make sense ya? Kalau nggak mau beli loyangnya, nggak mau modalin, then why should I nonton? Basically, you gonna stop in one stage because needs equipment, needs things, need effort untuk bisa bikin itu. Ya, sampai sini oke? Jadi, menurut saya, I didn't waste my time when I saw a lot of movie yang ini. Menurut saya tidak waste my time. Kenapa? Karena makin oke. Sampai sini oke?
Now check your programs. Your programs itu bikin apa dalam hidupmu? Adding value or wasting your time? If it's wasting your time, then you need to stop it. Sunat, cut. Circumstances. Apa sih? Kalau sunat tuh apa sih? Bahasa Inggrisnya? Nah, itu. Sunat. Ya itulah pokoknya circumcision ya. So, you need to Tuhan, sanggupkan aku Tuhan, buang ini Tuhan, buang ini Tuhan, buang ini, because this is wasting my time, because this is nggak bagus, because ini nggak bagus, because ini nggak bagus, not adding value apa-apa dalam hidup saya. Oke, lanjut ya, saya mau cepet nih. Nah, ini nonton yang produktif, productive watching anime. Jadi dia it's a very orang yang sangat sederhana banget. Dia nonton anime, dia bisa fasih berbahasa Jepang. She can speak Japanese fluently by watching anime program. So dia udah jalan-jalan ke Jepang, dapat hadiah dan lain-lain sebagainya. So this is a very productive by watching. Oke? Dia nggak les, dia nggak buang-buang duit dengan les dan lain sebagainya, tapi dia bisa punya satu hal, ini saya mau lewat aja, ini mau lewat aja, mau lewat aja, mau lewat aja. So mission number 2 is please check your productive and non-productive daily routine. Sometimes kita nggak sadar bahwa yang kita kerjakan itu benar-benar tidak produktif. Tapi sometimes kita juga nggak terlalu tahu bahwa yang kita lakukan itu sebenarnya benar-benar produktif. Nah, ya. So, sekarang number 3. So we want to switch from time to money because time is money. Kata orang-orang time is money. Tapi I'm not 100% disagree. Okay, before we talking about money, what we need to do about money, then we need to describe that we are actually under control of something. Kita jadi hamba Tuhan atau kita jadi hamba uang? Who's controlling us? Ya, kalau ada uang di sana, kita ke sana gak? If there is money di sini, dan kita ke situ gak? Ke situ, yes. Get it? Is this a blessing? Of course it's a blessing. Kalau ada work yang bisa jadi duit di sini, kita ambil gak? Kita samperin gak? Pagi-pagi ada duit di situ. Well, kita ambil. Blessing. Ya? Bener ya? Gak salah dong? Ambil. Gak salah kan? Gak salah kan? Ya gak salah dong. Masa gak boleh? Tapi the problem is this money controlling you to go there? Atau because God talks to us that please go to work, because kalau orang nggak work itu cannot eat. Don't eat if you are not working, gitu. Sampai sini oke? Jadi siapa yang controlling? We have to choose one. Kita mau dikontrol sama siapa? And then we already choose one. We already choose one. We've been controlling by one thing. If it's not God, then it's money. If it's money, then we are not servant of God. Jadi kita sudah memilih salah satu. No one can serve two masters. Matius 6 ayat 24. No one cannot serve two masters. So we'll be hate one and we will be love another one. Yeah, you will be faithful to one and then you will be gak peduli sama yang lainnya. Makanya gak heran kalau orang kejar Tuhan terus, dia bisa oke kalau kehilangan beberapa uang.
Kalau dia jadi hamba uang, dia kejar uang terus, dia bisa skip tuh. Skip tugas tanggung jawab, skip panggilannya, skip the calling of God, skip anything dia bisa skip because there is money over there and I need to pursue the money. Padahal dia tahu bahwa ada rencana Tuhan dan kehendak Tuhan dalam hidupnya. Sampai sini oke? Ya, jadi no one cannot serve God and mammon. No one. So, do you know why? Kenapa Tuhan Yesus itu selalu rivalnya itu selalu Pharisees sama ahli Taurat. Tahu kenapa? Karena orang Farisi ahli Taurat itu ya ini nih, the servant of money. Mereka itu dikontrol oleh money dan mereka punya power, mereka punya kontrol untuk mengubah undang-undang, untuk bikin apapun. Mereka punya kontrol because mereka nih ahli Farisi nih, ahli Taurat. Mereka udah bawa, makanya gak heran Tuhan itu gak bisa bercokol dengan orang-orang yang hamba uang. Makanya kita mesti describe ourselves. Are we a servant of God? Are we controlling by the money? We have to choose one. We already choose one. Kita tahu sebenarnya kita dikontrol oleh apa. Nah, jadi saudara, ayo. Kenapa sih orang Farisi itu ganas pada Tuhan? Ganas tuh. Dicari-cari kesalahannya. Ganas banget orang Farisi ahli Taurat itu. Salah satu yang teriak, salibkan dia, crucify him. Siapa? Imam kepala, the head of the priest yang ngomong gitu. Kenapa? Hamba uang. Tuhan gak bisa tolerate dengan hamba uang. Makanya kalau kita pursuenya, kejarnya uang terus, bahaya. Dan saya nih berbahaya ngomong kayak gini. Kenapa? Karena kita lagi mau ngejar uang, mau cari uang. Saya bilang, Tuhan, gimana ini Tuhan? Uang tidak ada di sorga. Tapi kenapa di Alkitab banyak sekali ngomong soal uang? Make sense gak? Berarti Tuhan mau kita mastering di dalam hal ini. So, 2 Timothy, know this, hari-hari akan terakhir akan datang masa yang sukar. Saudara udah sukar belum masa-masa sekarang ini? Hah? Sudah ya? Mulai sukar ya? Man will love themselves and will become the slave of money. Akan jadi slave of money. I know, makin berat biaya hidup, living cost in Australia is getting higher and higher. Tapi we need to choose. Kita itu hamba Tuhan atau hamba uang. Sampai sini oke ya? We gonna see a lot of ayat supaya basicnya foundationnya bagus untuk kita ngejar uang nanti akan kita mau cari. Okay, so this is first one ya, first one. So this is first one until 9. So this is first one. Manusia akan menjadi hamba uang. When we already become this, then verse 2 until verse 9 it's gonna be applied in our life. Apa ayat 2 sampai ayat 9-nya? They gonna start membual. Ngomong tinggi, ya. Menyombongkan diri, proud of themselves. I have money, I'm gonna buy this, I'm gonna go here and gonna there. Mereka jadi pemfitnah nggak tahu bahasa Inggrisnya apa. Dia gonna berontak kepada orang tua, rebel to their parents. They don't know how to say thank you to people. Mereka nggak mempedulikan agama. What is religion? Apalah ibadah, apalah.
cannot love. Gak mau berdamai. Jelekin orang. Cannot control. Garang. Nih makanya nih, orang ahli Farisi itu garang, ganas banget tuh kepada Tuhan Yesus. Tidak suka yang baik, suka mengkhianat. Tidak berpikir panjang. Tidak berpikir panjang itu bodoh karena tidak use their mind, ya. Berlagak tahu, sok banget, lebih menuruti hawa nafsu daripada menuruti Allah. Secara lahiriah mereka menjalankan ibadah. They do their apa nih? Mereka menjalankan ibadah mereka, tapi pada hakikatnya mereka memungkiri kekuatannya. Just a sermon, cuman kayak begini. Gak ada gunanya. Cuman gini. Life is gonna be the same with me hadir di ibadah atau tidak. Life gonna be the same. If I pray, if I'm not praying, it's gonna be the same. Life gonna be the same. Kalau aku ini atau tidak melakukan hal-hal yang rohani, it's gonna be the same thing. Nah, ini berarti mereka sedang memungkiri kekuatannya. Sebab di antara mereka terdapat orang-orang yang menyelundup ke rumah orang-orang lain dan menjerat perempuan-perempuan lemah yang syarat dengan dosa dan dikuasai oleh berbagai-bagai nafsu. You know what? Ini dikerjakan sama imam-imam kepala, sama ahli-ahli Taurat, sama ahli-ahli Farisi. Mereka masuk ke rumah orang-orang, nyeret janda-janda keluar. Kalau saudara baca di kitab yang lain, Paulus salah satunya yang tadi pagi Bapak cerita. Saul is one of them. Punya authority to do that. Tarik janda-janda, keluarin. You know siapa yang nyeret orang-orang wanita yang commit adultery? Tahu siapa? One of them. Emang tukangnya begitu. What? If you are a slave of money, then itu akan keluar semua. Yang walaupun selalu ingin diajar, namun tidak pernah mengenal kebenaran. Dia mau dengar, tapi nggak pernah kebenaran tuh bisa didapat. Same like Yanes sama Yambres yang menentang Musa. Demikian juga mereka menentang kebenaran. Akal mereka bobrok, mainnya nggak kebuka nih. Pikirannya nggak kebuka. Bloknya itu apa? Slave of money, slavery of money. Dan iman mereka tidak tahan uji, tetapi sudah pasti mereka tidak akan lebih maju, stuck in one stage. Makanya kalau ada orang yang pelayanan stuck terus gitu, kita mesti cek, are we bukan servant of God, tapi mungkin kita controlled by money. It means that we are the slave of money. Bukan lagi hamba Tuhan. Sampai sini oke gak? Bukan orang yang nyetop pelayananmu, bukan orang yang menyetop panggilanmu, bukan. Kenapa? Karena at some point, at some stage, orang akan stop sendiri. Mereka sudah pasti tidak akan lebih maju lagi, nggak mungkin lebih maju lagi. Kalau pikirannya masih kayak gitu, dikasih tanggung jawab yang lebih besar, amburadul semua. Dan Tuhan mengasihi jiwa-jiwa sebenarnya. At some point kita sendiri akan bilang, aku berhenti. Ya, sampai sini oke ya? Kebodohan mereka pun akan nyata bagi semua orang. So, this is what happened. No wonder kalau sudah become a slave of money. Alkitab bilang the love of money is the root of all evil. Benar ya, Chloe? Is that right? Love of money is the root of all evil. Verse 1. Because being the slave of money, then all of these red things happen. Boom. All of these things happens because we are being a person that jatuh di dalam keuangan. So no wonder kalau ada sampah, ada lalat, ada ulat, ada belatung, ada apa macam-macam, yang kita mesti kerjain apa?
Teman-teman, yang kita mesti kerjain apa? Cari obat lalat. We gonna kill the lalat, the flies. Wah, ada belatungnya. Dan kita cari obat belatung. Bener nggak? Lalu kita cari lagi apa nih? Misalnya ada kecoa, kita cari obat kecoa, cockroach. Kita cari lagi obat apa? Sebenarnya enggak. Sunat, kita uangnya, buang sampahnya. Make sense nggak? Dan sooner or later, the flies will be gone, the belatung will be gone, ya benar ya, the cockroach will be gone. Buang sampahnya. Being a servant of God itu sebenarnya buat kita menghilangkan semua ini. Makanya tahun ini we need to make sure that kita nggak cinta uang. Sampai sini oke teman-teman? Kita semua jadi hamba Tuhan, bukan jadi hamba uang. Sampai sini oke? Oke, saya punya waktu sedikit lagi. Oke, so teman-teman, money talks. Money talks. If you have me, you can buy this. If you have me, then you can do this. Ya, tapi what about God? God is talking as well. So kalau ada dua yang berbicara, mana yang lebih kita dengarkan? Nah, ini membuktikan kita itu siapa yang controlling ourselves. Karena kita harus memilih salah satu, dan kita sudah memilih salah satu sebenarnya. Oke, I want to masuk ke satu hal yang buat saya ini old fashion, dari zaman dulu sudah ada. Sampai sekarang masih banyak pertentangan, do or not, masih relevan or not relevan. I want to talk about this. You will find that saya itu jarang sekali ngomong soal ini. Saya jarang sekali, bukan jarang artinya saya tidak menganggap ini penting, tapi menurut saya ini masih sangat-sangat relevan. Ya, oke. I want to give you a task, tugas. Ya, you gonna search, pakai your brain, akal budi, tontonin semua YouTube mengenai tithing. Tithing masih perlu atau tithing tidak perlu? Tithing masih relevan atau tithing tidak relevan? Kenapa tithing tidak relevan? Kenapa tithing relevan? Kenapa tithing itu harus? Kenapa tithing tidak gitu? You do all of your research, ya. Daripada nontonin orang Korea jadi makin cakep, kita tidak makin cakep, lebih bagus nontonin ini dulu nih, ya. Daripada orang lain kulitnya skincare bersih, kita kulitnya makin butek karena kita nggak mandi-mandi, nontonin banyak hal gitu. Lebih baik do your research. Boleh, tidak boleh, relevan, tidak relevan, karena ada dua kubu, ya. Tapi menurut saya, back to the Bible. Ada yang bilang gini, one of the reasons perpuluhan itu sudah tidak lagi, katanya gini. Coba cek background Malachi 3. Katanya itu Tuhan lagi marah. Kalau lagi marah keluar ayat ini. Matthew 23 verse 23. Itu juga katanya Tuhan lagi marah. Biji selasi, adat apa-apa kamu bayarkan, perpuluhan kamu bayarkan. Tapi wah, itu katanya dua ayat itu yang berbicara tentang perpuluhan itu because God is angry. Tapi menurut saya, apakah kalau Tuhan marah kepada orang-orang di sana, apakah Tuhan tidak sedang lagi marah nih dalam hidup kita? Pertanyaannya begitu ya. Jangan-jangan Tuhan juga marah. Kalau Tuhan marah, ayat ini apply dong. Tapi bukan itu poin saya. My point is, balik lagi deh ke perkataannya. Bawalah seluruh persembahan persepuluhan itu ke dalam rumah perbendaharaan supaya ada persediaan makanan di rumahku, dan ujilah aku. Firman Tuhan semesta alam, apakah aku tidak membukakan bagimu tingkap-tingkap langit dan mencurahkan berkat kepadamu sampai kekecilan, sampai berkelimpahan. Sorry, ini copy paste dari Google. So, Malachi 3
verse 11. Aku ini siapa? Tuhan akan menghardik bagimu belalang pelahap supaya jangan dihabisinya apa? Hasil tanahmu, dan supaya jangan pohon anggur di padang tidak apa? Berbuah apa? Bagi siapa? Bagimu. Mu itu siapa? Yang kerja, bener ya? Firman Tuhan semesta alam. God talks. Tuhan yang ngomong nih, God talks. Kalau God talks, money talks, kita berkata bahwa oh nggak perlu lah gitu. Well, sekarang kita lagi mau ngecek kita itu dengerin perkataan siapa? Whose voice that we are listening to? God? Or orang-orang pada kebanyakan? Ya? Atau kita lagi dengar perkataan tentang Tuhan? Saya punya $100. This is dari saya bekerja. I earn it. Itu punya saya, ya? Kan saya yang kerja, punya saya. Oke, now bagaimana caranya untuk ini bisa terjaga dengan baik? Jesa boleh minta tolong ke sini, Jesa? Jesa ini adalah musuh saya. Dia sangat menginginkan ini. Actually dia nggak menginginkan ini. Dia mau ingin saya nggak bisa kerja lagi. Jesa boleh ambil ini? Iya. Iblis itu mencuri, membunuh, membinasakan. Mau tonjok dulu juga boleh, pokoknya rebut ini. Bisa gak ambilin dari saya? Bisa ya? Oh ya, bodinya seimbang ya, benar ya? Bodinya seimbang, bisa dong? Bisa kan? Kalau mau melakukan segala cara bisa kan? Bisa dong. Lumayan ya $100 ya. Bisa ya? Bisa kan? Kira-kira iblis mau ngambil uangmu bisa nggak? Gampang banget. Gampang banget. Gampang banget. What God's offer about tithing adalah gives us protection. Makanya tadi Malakai 3 verse 11 itu, aku akan menghardik bagimu belalang pelahap supaya apa? Jangan dihabisinya hasil ladangmu, hasil kerjamu jangan dihabisin. Supaya pohon anggur itu berbuah bagimu. Supaya hasil kerja kita tidak dimakan habis. Bukan perkara perlu atau tidak perlu, itu perjanjian lama, ini perjanjian baru, itu relevan, itu Tuhan lagi marah, ini Tuhan lagi tidak marah. Menurut saya tidak. Menurut saya it gives us protection. Sampai sini oke? Oke, sekarang kalau Jesa tetap di sini boleh? Jesa saya kasih senjata ya. Pokoknya kalau ada orang mau ngambil ini, pukul. Saya mau satu orang lagi deh, yang siapa yang gede nih? Yang gede yang bisa mukul orang. Benny. Oh Lius gede banget. Pukul aja. Waduh, ini kepukul. Oke. Wah, ini gimana nih? Oke, bisa. Oke, siapa lagi yang gede? Wah, Ferry kecil-kecil lah kayaknya, bodinya kuat. Fendi, mana Fendi? Ini nih, bodyguardnya Bapak. Gede kali badanmu nak. Oke. Kalian punya tugas ya?
Tugasnya adalah, tolong ini kita proteksi ini ya. Ini kan saya kerja nih. Proteksi ini boleh? Oke. Siapa yang mau coba ambil ini dari saya? $100. $100. Saya willingly kasih ini kepada saudara kalau saudara bisa ambil ini dari tangan saya dan 3 orang ini. Maju. Ayo, siapa yang berani ambil ini? Yuki berani? Ada yang berani? God's offering protection, tapi kita nggak ambil protection. Menurut saya, we need to think smart, pakai akal budi, pakai pikiran kita dengan bagus. Sambil jalan, ayo jalan ke sini, protection. Wah, tiba-tiba merasa aman banget. Pas pampres ya ini. Ada? Keren ya? Silakan brother. Ayo. Mau. Dia mau. Kemana nih? Pas pampres gimana pas pampres? Protection. Kalau saya titipin ini, titip ya. Saya mau kerja, ya. Saya mau kerja. Boleh saya kerja? Boleh, saya titip. Saya pergi kerja. Kira-kira uang saya masih aman nggak di sana? Udah dibagi-bagi. Aman ya? Aman. Uang saya masih aman kan? Kenapa? Karena mereka baik kok. Gitu. Saya bisa kerja dengan aman, cari lagi, tenang pikiran, kerja, kumpulin lagi, karena di mana-mana ada uang katanya, kata bapak gitu. Pagi-pagi ada uang, gimana ada uang itu, kerja. Saya aman. Aman nggak beneran nih coba? Aman. Ya. Aman. Kok pindah tangan? Kenapa sih orang nggak mau program ini? Saya nggak habis pikir. Gitu. Tuhan yang ngomong, God talks. Beginilah firman Tuhan semesta alam. Aku akan menghardik bagimu belalang. Ada 4 macam belalang pengerit, belalang pelompat, belalang pelahap, belalang apa lagi itu? Pindahan. Begitu banyak sebenarnya yang mau mencuri berkat kita, tapi kita tidak percaya akan perkataan Tuhan. Well, satu contoh lagi. Saya berharap ini bisa membuka mata kita. Kita punya berkat itu harus di-secure, harus dijaga. Dan kalau kita tidak punya penjaga, seperti tadi, Jesa akan gampang banget merebut ini dari saya. Lalu badannya juga lebih gede dia. Bener ya? Gampang. Apalagi kalau dia ngajak teman satu. Gitu. Tapi kalau kita panggil bala tentara sorgawi untuk jaga, dan Tuhan willingly loh, aku akan menghardik semuanya supaya pohon itu berbuah bagimu, supaya ladang yang kau hasilkan itu untuk kamu. Gitu. Tapi kita nggak mau. Well, jagain supaya pohon anggur itu berbuah bagi kita. Amin, saudara. Amin. Saya berdoa biar tahun ini kita semua bisa menikmati semua hasil kerja kita
semua keringat kita. Harusnya keringat kita siapa yang nikmatin? Kita dan keluarga, bener ya? Jadi please be careful. Ini satu hal yang baik. Tapi do your research. Ada banyak pengajaran. Do your research. Habisin semua, tonton semua, habisin semua, and then use your brain. Pikirin matang-matang. Iwan ini ngomong benar apa enggak? Iwan ini ngomong lagi cuman mau memanipulate kita punya uang atau enggak. Please do your research, karena orang bijaksana itu selalu menggunakan akal budinya, selalu menggunakan pikirannya. Always do your research, karena ada dua kubu. Kalian lihat dengan baik-baik. Nah, teman-teman yang kalian tahu bahwa kalian memberikan perpuluhan, one day you gonna preach this message, ya. Kasih tahu kepada teman-teman betapa kita itu aman banget ketika kita mengerjakan ini. Sampai sini oke? Ya. Dunia itu begitu jahat. Terus aja nggak apa-apa, sebentar lagi. Dunia itu begitu jahat, sedangkan kita itu berjuang untuk menghasilkan sesuatu. Kita perlu menjaga berkat yang sebenarnya Tuhan berikan dalam kehidupan kita. Sampai sini oke? Amin. Ya. Sekarang kalau saya punya mandat, Lius bisa tolong gak Lius? Ini dibuat jadi $200. Kira-kira Lius bisa gak? I know you can do it. Kira-kira bisa nggak Lius ini jadi $200? I'm talking. Kalau dia bilang, Lius ambil aja, bilang. Ambil aja Lius. Oke, saya bilang, Lius tolong ini jadi $200. Ya, Fendi bilang ambil aja Lius. Ayo, mau yang mana? Ngerjain yang mana? Boleh minta sama yang kan boleh. Pokoknya mikir gimana cara jadi $200. Gak ada. Gak pegang cash. Wih, luar biasa. Penasaran aja. Boleh ke bawah, boleh minta, boleh apa. Pokoknya gimana caranya dalam 1 menit bisa jadi, 2 menit bisa jadi $200. Kira-kira mau minta siapa? Saya pernah minjem Bapak $150 ada Bapak. Mau beli gitar 3 minggu yang lalu, 4 minggu yang lalu mau beli gitar. Ada. Oke, saya kasih contoh ya. 2 menit saya dapat $100. Pak, pinjam Pak, cepet Pak. Tapi Pak, tolong Pak, menyelamatkan khotbah saya Pak. Ada Bu, pinjam Bu. Selamatkan khotbah saya Ibu. Pinjam. Lumayan. Dapat Lius. Nggak berani, kenapa nggak berani? Saya masih muda Lius. Well, jadi Tuhan kadang-kadang bilang, aku mau berkati kamu. Aku udah ngomong nih, kamu tinggal usaha sedikit, kamu bisa dapat kok. Gitu. Hamba yang punya talenta 5 itu begitu dia dapat pesannya, langsung dia kerja, garap langsung jadi 10. Yang 2 langsung garap jadi 4. Nah saudara, kita punya suara-suara yang kita dengarkan pasti. Dan make sure dengarkan suara yang Tuhan mau tahun ini. God talks, Tuhan itu berbicara. Saya percaya person to person, dia personally talking to you, speaking to you this year. Apa yang kau harus lakukan? Well, kau lakukan itu. Gereja jelas banget. Saya bilang sama Tuhan. Kalau bisa saya nggak nyentuh uang Tuhan. Pertama, saya itu merasa bahwa saya itu boleh. Thank you buat semuanya. Boleh. Kapan-kapan kalau saya butuh bodyguard boleh lagi ya. $200. Naik sekarang, rates-nya naik. Saudara,
Tuhan itu bicara loh Tuhan dalam hidup kita. Dan Tuhan mau menawarkan hidupnya untuk menjaga kehidupan kita. Bukankah dia mati buat kita ya? He died for us. Masa iya sih ya dia mau 10% dari hidup kita? Even though kita selalu berkata bahwa Tuhan, I can give you more. Saya bisa kasih Engkau lebih daripada apa yang aku bisa kasih. Tapi perkaranya adalah kalau kita hamba uang, kita akan yang pertama kali bilang, aku tidak mau bekerja bagi Tuhan. I will not come. Saya nggak mau. Habis ini oke saudara? Well, saya balikin dulu sebelum iblis masuk ke dalam hati saya. Thank you Bu ya. Sudah diselamatkan khotbahnya. Oke, jadi menurut saya kita mesti hati-hati di tahun ini. Use our pikiran yang benar-benar banget supaya ketika Tuhan berbicara kita punya mindset yang benar untuk kita kerjakan ini. Saudara, saya yakin banget. Saudara kerjakan itu ya. Keluargamu aman, anakmu aman, istrimu aman, pelayananmu aman, panggilan Tuhan aman. Saya percaya banget deh. Kenapa? Karena Tuhan menyertai kok. Gitu. Ya. Saya percaya aman. 14 tahun kami di sini, hampir 15 tahun kami di sini. Belum pernah sekalipun minta sama orang tua. Ya, kebutuhan mesti dibayar, yes. Living cost, expenses makin lama makin naik. Kebayar tuh saudara. Belum pernah. Saya belum pernah. Rumah memang dibeliin sama mami. Depositnya. Itu bukan kami minta. Saya mau menyemangati mami. Mami juga doanya itu. Anakku belum punya rumah. Mami cancer buat saya penyemangat kalau doa mami dijawab. Semangat dia. Mami bilang, saya bilang, mami pulang gak nih? Mau pulang gak nih? Enggak. Kamu gak usah pulang. Aku urus pengobatanku di sini. Kamu urus berjuang untuk rumah itu. Karena itu doa mami. Semangat gak dia? Semangat. Betapa baiknya Tuhan kita. Amin, saudara. Ya benar. Orang yang melayani sungguh-sungguh serius di dalam Tuhan, menggebu-gebu antusias melayani Tuhan, nggak pernah dibiarkan itu sampai nggak makan tuh, nggak pernah sih. Menurut saya nggak pernah. Saya yang memutuskan sendiri mau makan cuma sekali kemarin. Tapi makanan ada. Amin, saudara. Mesti belajar percaya. Tapi do your research sebelum saudara percaya mentah-mentah. Do your research supaya kita bisa baik. So ada pilihan-pilihan program di tahun ini. Pertama adalah Rescue Me. Rescue Me adalah apa? Tolong bantu saya. Tolong jagain saya. Ada rescue dari bodyguard itu untuk menyelamatkan blessing yang sebenarnya Tuhan sudah berikan dalam kehidupan kita. Gitu. Kalau mau, well, kita bisa start dari sini nih, 10%. Oke, gereja begini deh, do it a simple way. Kalau kalian sudah biasa ber10% gitu kan, melakukan persepuluhan, saudara nggak nyaman memberikan di gereja ini, that's fine, nggak apa-apa gitu. Saudara bisa kasih kepada siapa aja yang kepada gereja mana aja yang saudara mau berikan, atau saudara mau memberikan apa, I feel free, nggak apa-apa gitu. It's okay. Doesn't matter. Dulu bertahun-tahun yang lalu ada jemaat di Jakarta, di Indo bilang, kok Iwan, saya mau persepuluhan di gereja House of Sacrifice. Saya bilang, oh ya enggak, yang ada aja sih, kenapa gak di gereja sendiri? Saya bilang gitu. Tapi dia maunya begitu. Well, sempat tuh kayaknya setahun setengah apa gitu, dikumpulin uangnya di Indonesia gitu. Lalu datang, saya pulang pernah sekali saya ambil ke sini gitu.
Tapi kan saya pulangnya jarang-jarang. Jadi apa? Akhirnya sekali waktu ada program yang Eni suka kerjain, dana bakti sosial. Well, gereja ini udah pakai aja deh semua perbulan yang dikasih dari situ untuk bisa memberkati orang-orang yang membutuhkan di sana gitu. So udah, after that stop, that's it, nggak apa-apa. Yang senyamannya saudara aja deh gitu, karena God talks. Tanya sama Tuhan, mau dikasih ke siapa, mau dikelola oleh siapa, mau diberikan kepada siapa, as long as penjagaan itu ada. Sampai sini oke? Bisa diterima nggak sih kayak begini? Bisa ya? Ya, do your research. Seminggu ini do your research sebelum kita masuk kepada program yang kedua. So, program yang pertama adalah rescue me. Tolong selamatkan saya, selamatkan blessing, karena saya butuh orang-orang untuk menyelamatkan saya. Butuh ada satu power yang bisa menyelamatkan saya. Sampai sini oke? Ya, di awal-awal kekristenan saya struggling banget dengan 10%, struggling banget. Bolong sana, bolong sini, bolong sana, bolong sini. Ada kebutuhan kepake, ada kebutuhan kepake, ada kebutuhan kepake gitu. Gak cukup dalam mengerti, gak cukup doing my research, gak cukup mengalami Tuhan, gak cukup percaya bahkan bahwa Tuhan itu sanggup memberkati gitu. Tapi perjalanan harus improve. Yang kekristenan harus meningkat supaya kita nggak stuck di satu level. Yang Nes sama yang Bres itu stuck di satu level. Kenapa? Karena tidak mengizinkan Tuhan interfere lagi di dalam hal yang seharusnya izinkan Tuhan beracara dalam hidup kita. Amin, saudara. So, think about it. Ikut nggak apa-apa, nggak ikut nggak apa-apa. Tapi saya mau biar kita semua mengalami protection-nya daripada Tuhan. Amin. Ayo. Bangkit berdiri. I'm sorry kalau English Indonesia ya, kebanyakan bahasa Indonesia. I'm sorry because I'm afraid saya nggak bisa menjelaskan terlalu detail. Well, teman-teman, saya berdoa biar kita semua bisa percaya Tuhan. So, Chloe, you get the message? Blessing comes from God. Tuhan juga memberkati kita. Tuhan tahu kok mana yang jadi kebutuhan kita. He's provide all of our needs. Masihkah kita belajar percaya itu? Atau kita takut kehilangan 10% dari hidup kita dan kita berkata bahwa Tuhan kalau diambil lagi 10% aku tidak cukup Tuhan. Atau kita mau berkata bahwa Tuhan, I believe tidak ada rancangan kecelakaan, tidak ada rancangan yang bukan damai sejahtera. I believe semua rancangan-Mu itu yang terbaik. Dan ada apa dengan orang-orang di luar sana yang berkata bahwa itu Tuhan lagi marah keluarin statement kayak gitu? Hey man, kalau Tuhan marah pun dia tetap baik. If God upset, He also still kind. Wah, abis ini nggak tahu nih kalau diambil sama hidung jemaat abis saya. Oh, after this, I don't know what's gonna happen to the Karena convert. ada satu channel Because there is Yeah. one channel anti banget sama perpuluhan. that is very against offering. Well, nggak apa-apa. I take my risk. I think, yeah. Tuhan marah, mau marah sama dia tetap baik kok. If God upset, He's still kind. Kalau itu dikonsider sebagai sebuah firman Tuhan, dan well, firman Tuhan itu tetap baik buat kehidupan kita, pelita bagi kaki kita, terang bagi jalan kita. Amin, saudara. If that is not considered as the word of God, that is still good, because that is the path for my way. Nah, sekarang So now, saya berdoa ya, I want to pray. cari tahu, Find out banyak-banyak berdoa. lots of prayer. Izinkan Tuhan berbicara dalam diri kita, Let God speak inside through your life, supaya kita bisa mengerjakan so we can do
so we can do it. Dan kita mengerjakannya karena kita tahu bahwa kita sudah pikirin matang-matang. And we do it because we already think deeply about it. Karena kita sudah wiser. Because we are already wiser. Setiap kali kita mendengarkan firman Tuhan dan kita melakukannya, Every time we listen to the sermon and we do the action, we are become a wiser person. we become a wiser person. Ingat minggu lalu saya Remember last week saya bilang orang yang bijaksana adalah orang yang mendengar dan melakukan. I said people who are wise is someone who listen and do the action. Orang yang bodoh adalah orang yang mendengar dan tidak melakukan. Someone who are not wise is someone who are listen and not do the action. Gereja tidak sedang lagi cari dana. Church is not looking for a donation. We are alright dengan. We are fine with everything. Tapi tahun ini But this year, kita mau do something we want to do something untuk masuk kepada program penyelamatan yang kita bisa lakukan untuk banyak orang. to entering the program of saving. Masih ada 2 minggu lagi. There's 2 more weeks that I need to explain. Dan itu adalah program rescue, menyelamatkan jiwa-jiwa yang sebenarnya membutuhkan, terutama lewat uang, karena uang itu bagus banget. Uang itu adalah pertama kali dibuat uang itu adalah alat tukar. And that program is to rescue people because through money that is a tool to exchange things. Uang itu alat tukar, biarlah dia tetap jadi alat tukar. Money is a tool to exchange something. So let's just see money as a tool for you to exchange something. Kalau kamu punya uang, If you have money, anakmu sakit, your child is sick, uangmu bisa beli obat, ditukar jadi obat. you can use your money to buy a medicine. Benar ya? Isn't it right? Kamu punya uang, If you have money, anakmu butuh sekolah, your kids need to go to school. biarlah ini jadi sekolah. Let this money to be money for school. Kamu punya uang, If you have money ada jiwa-jiwa yang di sana yang membutuhkan. and there is a soul who need the money, Biarlah uang ini let use the money menjadi alat tukar sesuai dengan fungsinya. as a tool, as its function Untuk menyelamatkan to save jiwa-jiwa yang ada di luar sana. the soul out there. Sekali lagi, One more time. enggak 5 tahun sekali saya ngomong soal perpuluhan. Saudara tahu kan ya, enggak 5 tahun sekali saya ngomong soal perpuluhan. Tapi menurut saya tahun ini Tuhan mau memberkati kita dengan cara yang ajaib. Not every 5 years I talk about tithing, but this year God speak to me. We want to do something. Well, money talks, me talking at the moment, but God will talk to you directly. Dan saudara pilih apa yang jadi kehendak Tuhan dalam hidupmu. Amin, saudara. And you choose what God option to do. Amen. Cek. Research. Do your things, do your job. Do your research supaya saudara tahu dan ngalamin Tuhan yang terbaik. Amin. Do your research and do your thinking so you can experience God in your life. I speak Jesus yang tadi itu. Boleh dinaikin 1 nggak? 2 kan? Satu lagi deh, naik 1. I just want. Gak hafal. Bisa. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus. I just want to speak the name of Jesus.
Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just want to speak about Jesus. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul, that has faith like depression, I speak Jesus. Your name is power. Amen. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Di sinode kita JKI ada 2 gereja yang menurut saya luar biasa. Satu JKI Injil Kerajaan Pak Petrus Agung Purnomo, yang satunya lagi adalah JPCC Jeffrey Rahman. Mereka ini berdua terbukti setia memberikan perpuluhan dari minggu ke minggu. Dikonfirm dari semua khotbah-khotbah yang mereka upload, kalian akan ketemukan bahwa mereka memberikan perpuluhan. Bahkan Pak Petrus Agung itu memberikan setiap Senin, Minggu dikumpulkan, dihitung, Senin dikirim langsung. JPCC mengerjakan hal yang sama. Sampai sekarang mereka masih menganggap bahwa perpuluhan itu adalah program yang bagus dari Tuhan. So in JPCC Church, they also see tithing. It's the good program that is come from God. Saudara pernah lihat mereka kelaparan? No way Jose, mereka punya dapur umum 5.000, 6.000 makanan setiap harinya. Have you ever seen them hungry? No, they have 5,000, 6,000 kitchen to provide food. Aset mereka 3 triliun, mereka punya lapangan bola, mereka punya sekolah besar-besar, mereka punya. Do you think itu mengambil 10% dan buat kamu jadi 10% lebih miskin? They have 3 trillion asset, soccer field, a lot of things. Do you think they take it from the congregation money? Gereja mana yang punya lapangan bola? Which church have a soccer field? Kalau nggak salah tanah mereka 17 hektar, saudara. Ini zaman Pak Petrus Agung masih hidup. If I'm not mistaken, they have 17 hectare of the land. Karena pengenalan akan Tuhan kepada uang itu sudah ada di mindset ini nih. Because the understanding of God, they already have it in their mindset. JPCC, mereka memberikan perpuluhan bertahun-tahun ke depan, years ahead. JPCC, they give tithing years ahead. Mereka ceritakan itu, Pak Adi Sutanto waktu pas datang ke sini sebagai ketua sinode penerima perpuluhan itu confirm it. And there is a person who called Adi Sutanto when he coming here. Berarti tidak ada salah satu yang bohong kan? So there is no lie because it's confirmed from the person Now, himself. bagian kita adalah So now our part is pakai brain kita. to use our brain. Ya, trigger. Kalian do your research. Kita semua butuh uang. We need money. Kita bisa bekerja untuk uang, We can work for money, tapi kita tahu bahwa but we know
ada protection yang sebenarnya kita bisa dapatkan. There is a protection that we can receive. So, please, this week, seminggu ini, do your research. So please this week, do your research Dapatkan suara Tuhan. and get that voice. You have my voice now. Kalian sudah dapatkan suara saya. So you already get my voice. Sekarang tugas saudara, dapatkan suara Tuhan. Now it's your job to get God's voice Mengenai urusan ini, about this. dapatkan suara Tuhan. So get the voice of God. Amin. Saya selesai. Tuhan Now Yesus I'm finished. memberkati. Jesus bless you. Thank you for Pastor Iwan for the sermon. You are blessed by Pastor Iwan. Okay, now it's time for offering and tithing. And the offering you can do online or in person. You just can put the envelope in the box. So before we doing offering, we're gonna pray together. Okay, Lord, we thank you for your faithfulness. Thank you that we can always trust in you in everything we do. You are such a abundant God, and out of your great mercy, you have given us so much. Lord, we will bring offering and tithing today. We pray that this offering can be used for your kingdom and your glory. Extend and multiple its reach and influence. May it be a great blessing to many. We ask all this in the powerful name of Jesus. Amen. Okay, let's sing this song together. Lord, you are my everything. It's about the time for us to closing this service. Let's we pray. Thank you, Jesus, for your everything that we receive today. We listen such a good word of God for our life. We know we still need money. We need still a lot of wisdom in our time and everything. God, we wanna be keep. Listen, God, if we're gonna be light and salt for the world outside there. Thank you, Jesus. It's a time for all us to come back to our home, to our place. If we're working, if we school, if we are doing a lot of things by your glory, always in our life. Let's be lifting our heart. God will bless you. God face will shine of you and be gracious to you. You will receive a lot of blessing. You will receive the goodness of God in your life. Back to your home, back to your ministry, back to your work, and everything that you will be done during this time. Thank you, Jesus. In the name of Jesus,
blessing. Amen.